Jesús aparece como aquel que entra en la herida del mundo para sanarla desde dentro. Juan el Bautista confiesa algo profundamente hermoso, profundamente humano y también profundamente espiritual. Yo no lo conocía, y no se trata de una ignorancia frente a un rostro, sino de un camino interior y de un reconocimiento en el corazón. Dios no se posee de una vez para siempre. Se reconoce en el tiempo, se reconoce en la fidelidad a la escucha y en la docilidad al Espíritu. Y el Bautista descubre a Jesús no porque no lo conozca físicamente, sino porque permanece atento, porque no vive distraído de lo esencial. Lo reconoce con los ojos del corazón, porque no está hablando de reconocer a un ser humano, está hablando de reconocer al enviado del Padre. El Espíritu que desciende y permanece sobre Jesús revela su identidad más honda. Él es el Hijo, el ungido, el predilecto, el que bautiza con Espíritu Santo, el que comunica vida desde dentro. No viene a imponer normas, sino a habitar al ser humano, a recrearlo, a devolverle su verdad original. Este Evangelio nos sitúa